Yaon na po kita sa ikalimang simbang gabi. Asin iyo man po ang aldaw para sa mga holiness. Apwera ka sa itong mga personal na intentions, idulot man yato ang Santa Misang ini sa minasunod. Pasasalamat, asin petisyon, idinudulot kan mga minasunod. Valedor family, Bautista family, Deliva family, Salve Hidalgo and family, Tessa K. and Ryan Magno, GB, Mr. and Mrs. Antero Tayam and family, Ke family, Mr. and Mrs. Edmond Recafrente and family, Norma Abrinica and family, Gina Magno and family, Ribedorial and Isplana family, Rico family, another Ke family, Blancia family, Alexandria Cyril for passing the dental board exam, and Cheryl Verdadero. Petition for safe travel of Soriano family. Petition for healing and recovery of Jean, Paul, Edna, Romel Malanyaon. Petition for healing and recovery of Lord Andres Gonzalez. Petition for successful operation and fast recovery of Father John Poblete. Petition for healing of Ato San Juan. For healing and recovery and fast recovery of Cassandra, Ivana, and baby Jacob Villaferte. And para po sa kapahingaluan, kan mga kalag, kan mga nasunod, Lourdes, Eugenio, Maria Luisa, Jaime, Oligario, Adelina and Mamerto, Rosita, Delphine, Rebecca, Charlene May, Eugenio, Rosita, Kumon, and sa gabos na kalag sa Purgatorio. Sa laog kan Santa Misa, paghurup-hurupan niya to, ta manunungod kay Birhen Maria, ang verbo nanitawo, si Jesus namundag ninhuli sa pagkuyog ni Maria kan kabutan nin Diyos. Sa Misa, paghurup-hurupan man niya to, ang ikaapat na O, antifona, madadangog niya to, Madya o Clavis David, o Yahweh ni David. Buksan ang kahadean ng Diyos, ligtasan ang mga nabibilanggo sa kadikluman. Ang makakaibanan tapo sa banal na Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Pablo Carpio. Matindog po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Si sayang hadenin
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikalimang kandila kan pamilya ni Mr. and Mrs. Virgilio and Maria Concepcion Aslor. Ang ikalimang kandila, simbolo kan satong pag-arang na ipamati niya sa to na ang nakakaligtas na pagkamuot ng Diyos. Tanganing kita tunay na makapaglingkod sa iya sa tataramon asin sa gibo. Kagurangnan, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki, burak kan lahi ni Jesse. Asin tauan sa mo ang kaugmahan ni sa imong pagkamuot. Tanganing, makapaglingkod kami sa imo, asin sa samong kapwa, sa maugma, asin mahuyong buot. Ini, hinahagad mi, kaibanin Espiritu Santo, nabubuhay, asin nagahade, sarong Diyos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tipunon man yato ang sa tuyang mga sadiring mga intensyones, sa tuyang mga personal na pamibig, dawaan sa tuyang mga special wishes or favors na hinahagad ang tabang kan sa tuyang mahal na ina, ngunya na napadigdi kita, nag-gibo kita ng esperso para makapagsimba, no? Makapag-atendir, lalong-lalo na sa Misa Aguinaldo, kung saan kita nag-aandam sa kamundagan kang satong kagurangnan. Mga tugang ako unta sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos Mahakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, ako ipamibi sa gurahnan. Maherak man lugod sa to ang Diyos Mahakamhan. Asin, pakapatawada sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay daing kasagkoran. Amen. Amen. sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulinongan, sa mga taong marahayan buot. Inoong maumika, rinurugyaw mi ika, sinasamami ika, pinapamuraway mi ika,
pinapasalamatan kita. Uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, ating langit mo, Diyos amang nagkakamay. Kagurang na natin mong Yesu Cristo, kagurang na Diyos, Kordero ng Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpaparag ang mga kasalan kang ginaman. Kahiraki kami, ikaw na nagpaparag ang mga kasalan kang ginaman. Ako ang sa mong pakimahirap, ikaw na nagtutukaw sa tuukan, Ama, kahiraki kami. Kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kalangkan. Yesu Cristo kailan ng Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kamahalang daing kasagkoran, ang Virhen daing digta sa pamareta kadanghel, nag-ako kan sa imong dai masayod na tataramon. Asin, anhaman na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo. Namimibi kami na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay babong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog ang ipinahayag na Isaías manunungod sa Emmanuel. Ang Salmo Responsorio nagpapahayag kan paglaog ni sa tuyang kagurangnan sa katauhan tanganing manitawo. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangdan, nagsabi kay Akas, hagadon mo sa kagurangnan sa imong Diyos, ang sarong tanda para sa imo. Tanda na hali sa kairaruban o kaitaasan. Dai, simbag ni Akas, dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi siya, maghimati ka mo ngunyan, harong ni David. Bako daw na tama na para sa indo, na sa indong pasugutan, ang pagkamatinios nin tao. Ta daw ta pagsugutan panindo, ang pagkamatinios nin sakuyang Diyos. Kaya ang kagurangnan man sana, ang mataunin ng tanda sa saindo. Uya ang Virhen, mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, nangangaranan Emmanuel. Ninhulita ang Diyos, uya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hadi nin kamurawayan. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan, ang daga asin gabos na yaon dyan. Ang kinakban asin gabos na nagiirok dyan. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan.
Huli ta siya ang nagtugdas kaiyan sa ibabaw nin kadagatan, sa ibabaw nin mga salog, pinasarig niya iyan. Padagusa an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ang mga katukad sa bukid ning kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa iyang banal na iirukan. Padagusa an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Ang tawo na ang kamot da inagkasala, ang puso da inindigta, asin da inagmamawot ning kapaabaw-abawan. Padagusa an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Aakuon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan, balos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas. Siring kaiyan ang tawo na naghahanap sa kagurangnan, naghahanap kanalawgon kan Diyos ni Jacob. Padagusa an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Matindog po ang gabo sa pagurukyaw kan banal na Ebanghelyo. Sa maugnang tingog, awiton ko, ang sarili mong tataramon, sa kong ipaglukyaw, ang maray na bareta, sa kong nadamugon. Pagayunon mahamisan, tatalamunin buhay. Pagayunon mahamisan, tatalamunin buhay. Napalalibong ang sinungaran, ang sa imong tatalamon, nadamong katapos. Pagayunon mahamisan, tatalamunin buhay. Pagayunon mahamisan, tatalamunin buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal Ebanghelyo susog kay Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ikaanom na bulan, ang anghel na si Gabriel sinugo nin Diyos sa banwa ning Galilea, ngaran Nazaret, sa sarong daraga na ipapaagom sa sarong lalaking ngarang Jose, sa pamilya ni David, asin ang ngaran kan daraga, Maria. Nagdulok ang anghel asin nagsabi kay Maria, tara, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Si Maria, natikbahan, pagkadangog kay ining mga tataramon, asin pinag-isip-isip kung ano ang buot sabihon. Ang anghel nagsabi sa iya, dai ka matakot, Maria, ulit na nagkamit ka ng grasya sa Diyos. Mangingidam ka asin mangangaki ng lalaking sa imong ngangaranang Jesus. Siya magiging dakula, aapodon aki nin urog kahalangkaw. Ang trono ni David sa iyang ama, itatao sa iya ng kagurangnan, maghahade sa kudpaman sa harong ni Jacob, asidan sa iyang kahadean, daing katapusan. Si Maria nagsabi sa anghel, paanong mangyayari iyan? Kundi akong midbid na lalaki. Ang anghel nagsimbag, ang Espiritu Santo mahilig sa imo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan nin urog kahalangkaw. Kaya ang banal na mamumundag, aapodong aki nin Diyos. Uya si Isabel sa imong pinsan, sa iyang pagkagurang nangidam, asin ang inaapod na bawas, nasa ikaanom na bulan na. Para sa Diyos, mayo nin dai mahahaman.
Si Maria nagsabi, "Uyan, uripon nin kagurangnan, mangyari sa ko siring sa imong itinaram." Asin binayaan siya kan anghel. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Girumdum pa po nindo si Ebanghelyo kan subanggi, saka si enot na babasahon kan subanggi. Isa'y si mga nagsirimba subanggi. O ngunya na aldaw, pun aga hanggang hapon, isa'y nagsirimba. Oh. Gano'n natakot ka ba ito? Baka apudong ko panagtaas ka mong kamot. Gano'n ngayon ni recitation. No? Graded recitation pa. No? Subanggi baga, kung na aldaw man, si enot na babasahon, manunungod dumangki, manowa, asin sa iyang agum. Nangaki, angaran si Samson. Bako si Delilah, ha? Si Samson. Ang Ebanghelyo, si Carias, saka sa iyang agum, si Isabel, bawas man. Pero, nangidam asin nangaki, ang aki si Juan Evangelista. May nagirong lamang. Juan Bautista. Daklago na ninduho digdi. Isa lang ngayon sinasabi ni Father. Ano ta ito si Ebanghelyo ta subanggi? Ano? Tano? Duwang babae, maedad na, mayong aki, bawas na sa paghiling kan tao, imposible nang mangidam asin mangaki, alagad, nangidam asin nangaki. No? Dakulang milagro. Para sa ano? Para iandam sa mas dakulang milagrong mangyayari na iyo ang nadahog ta sa Ebanghelyo ngunyan. Virhen. Virhen. Dahil makikipagdurog sa lalaki. Alagad, mangingidam, asin mangangaki. Asin sa Ebanghelyong nadahog tangon yan. Pagsabi ni Mariang, "Uyan, uri po din kagurangnan, tulos." Tulos. Pinano siya kang Espiritu Santo, asin nabuhay na, nabuo na sa iyang pupunan si Jesus. Kaya mahiling tadi, may progression baga. Si pag-aandam kang Diyos sa kinaban, sa tao, para sa pag-abot, para sa pagkamundag kang sa iyang aki. Kang December 17, o December 16 na banggi. Tanda pa nito si Ebanghelyo? Ha? Tanda pa? O si Sister Franz, na barabanggihan nagsisimba, kay banaan sa iyang mga alaga. Tanda pa din do, si kadakol-dakol na mga pangaran. Yan kaya, every December 17, yan na pirmi ang Ebanghelyo. Pag December 17, naglalaw kita sa ikaduwang parte ng Adviento, December 17 to December 24, kung sa inan sa itong mga paghurup-hurup, pigihiling ta, kung paano inandam ng Diyos ang kinaaban para sa pagkamundag kang sa iyang aki. Kaya nagpuon baga ki Abraham. Si Abraham aki ni o balik ta doon ta. Isa yung aki ni Abraham, si Isaac. Isa yung aki ni Isaac, si Jacob. Garuda ikaw mo nagparadahon. Iyon na naman sa kadakol-dakol na pangaran. Pero bako lang yan, enumeration of names. Kundi nagpuon kay Abraham dahil sa pamilya ni Abraham, yan sa gabos ng mga tao sa kinaban kay do, may mga pamilya, may mga clan, may mga tribo, may mga ginibo niya ang pamilya ni Abraham na maging nasyon kung sain sa linyada niya, sa mga henerasyon na masunod sa iya, duman mamumundag ang sa iyang aki. Kaya pagpahiling sa ito, si pasunod-sunod. Hanggang ki David, hanggang ki
Jesse na ama ni Jose, asin si Jose, ama ni Jesus. Ano? Halawig na paghalat ito. Pirang taon to, pirang mga henerasyon. 14 generations before the Babylonian captivity, 14 generations after the Babylonian captivity. Sabi ito ng mga 30 generations. Kung sa anong henerasyon, mga 50 o 60 taon, pirang taon niyang gabos. No? Halawig. Si pag-andam. Kaya nga ni subanggi ba kasi, enot na babasahon, manunungod bang ki Samson, sa daan pa yan natipan. Inaandam ni Diyos ang tao sa pagdatong kang sa iyang aki. December 18, ano sa Ebanghelyo? Isay naman si inandam ni kang Diyos. Ha? Si San Jose. Sabi ba ang Diyos? Naaraman ni San Jose. Oh, si Sakuyang Agum, ta sa mga Hudiyo kadto, kinakasal na, o kaya ini-engage na, no? Betrothed na, no? O doon pa man nagsasaro. Naalaman niya. Badus na baga ngayon eh. Bako, uman ako ang ama, taday pa man ako nakipagdurog sa iya. Kaya nag-isip siya, suwayan. Pero ano sabi kang Diyos sa iya, sa paagi ni Gabriel, aday ka matakot na suhayan ang si Maria. Taang aki na yan sa iyang pupunan, gibukan mahal na Diyos. Ano? Asin ko niyan, nadahog ta na. Ang Diyos, nanitaw na. Incarnation, incarnis, nanilaman na sa pupunan ni Maria. Tao na ang Diyos. At the moment na nagsabi si Maria, uripon ako ning kagurangnan, mangyari man lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Of course, 9 months pa bago siya namunda. Kaya baga ini yung ebanghelyong ini, nadadangog ta ini, Feast of the Annunciation. Anong aldaw? Ha? March 25. Bilang yung siyam na bulan, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. 9 months, birthday niya, December 25. Ano? Kaya ngayon, pagkapaparupan ta, ang paggibo kang Diyos, pag-andam niya para sa pagdatong kang sa iyang aki. Lalong-lalo na ang pag-andam niya kay Santa Maria, tanganing mangyari man ang God, ang pagkanilaman, asin pagkamundag kang kagurangnan. No? Ang kayunon ng mga istorya. Alagad mga tugang, dahil man lugod ini, maging garo istorya sa tuya. Nagaro baga, nasinita na iyan, o garo sa na fairy tale. Sa mga sinibaga, ano? Siyempre, dapat magadan ang bida. Kaya maski paghipit ng maray, grabe na ang tama buhay yan, ano? Primero, mahal ang bayad sa artista. Pangalawa, may direktor. Garuman sa basketball baga, nagdadalang ka mong NBA o PBA. Pag mga star player, dahil basta-basta piga-apudan ng foul. Tano? Dahil pwede mag-graduate pag nasobrahan ng foul, mag-graduate. Mareklamo ang mga tao yan. Nagbayad nga kami para madalan ngayon magkawat. Papagraduate doon ngayon. Ano? Kaya baga, maliling doon. Dahil pwede para apudan ng foul. Star player yan. May director dyan. Ano? Pero yung mananggad, ano, na minsan, garo, harayo na sa tuya ang paghiling ta sa mga pangyayaring ini. Na garo, dahil may hero worship na kita, ay, di ko yang kaya. Garo, ma-shy away kita na, si Santa Maria, kaya dahil yaon sa iyang Diyos, inandam sa kang Diyos, inataman sa kang Diyos. Kaya kung may mga misyon man kita, kadakla na beses, ay, di ngaya ako dyan. Tapos na ngaya ako dyan. O di ko ngayang kaya. Dai. Kung pirang edad tanangon yan, sa aldaw na ini, yun naman yan ang pigtao kang mahal na Diyos na pag-aandam sa sato para magampanantaman. Ano man ang mission na itinatao sa tuya. Si mga marahay nagigibuhon. Pag napapasabungan kita, ini ang marahay nagibuhon. Ano ang nangyayari? Nagigibot o dae? No? Nagigibot o dae? May mga kagusto kita, may mga pangarap kita, may mga ambisyon kita. Pero kadaklan na beses, dahil pangari, nahadoy na naglalaog sa isip ta, ay yaon na ngayon si mga kontrabida kaya, araw ka di mareklamo.
mayong nahaman. Dahil ko man kaya. O kaya man, minsan, dahil di kaya, imbis magpatabang sa mahal na Diyos, duman sa kalaban nagpapatabang. Na dapat daiman. Sinasakitan sa exam, para makapasar, anong gibuhon? Mapatabang duman sa kalaban, kaya madaya. Kaya nangangayipon ng kwarta. Mapatabang sa kalaban, anong gigibuhon? Magibon ng maraot para magkaiguan ng kwarta. Pero dapat dai. Kundi sa Diyos magsarig siring na ginibo ni Santa Maria. Kita man, araw-araw inaapod kang mahal na Diyos. Ini ang marahay gibuhon, ini gibuhon mo. May mga pakaputan man kita, siring kay Santa Maria. Alagad, mas magtiwala kita sa tataramon kang Diyos. Siring kay Maria na nagsasabi, uyaan uri pong kang Diyos, mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Dahil sa kapangyarihan kang Diyos, sabi ni Anghel Gabriel, baga, mayo nin dai mahaman, mayo nin imposible sa Diyos. Matindog po ang Boss. Tinawang kita ng Diyos na mahakaman ning kapangyarihan bilang mga aki niya. Ngunyan, mag-arang kita sa iya na sa iyang pangatamanan asin antabayanan ang mga jóvenes. Kakurangnan hinanyuga sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magin buhay na simbolo kan Diyos no na kadunungan sa jóvenes. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa gabos na may katungdan sa gobyerno, tanganing padagos nindang pangatamanon asin protektaran ang dignidad asin derechos kan gabos na jóvenes. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na jóvenes na nagsasakit, huli kan inhustisya, kahilangan, asin pagtios, magdanay sa pagtubod, asin paglaom sa mga bagay na espiritual. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na jóvenes na uya digdi, maglakaw sa dalan nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibig. O Diyos, sa muyang Ama, aram niya mo, namumutan mo kami. Hinanyuga sa mong mga pamibi, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matuko po sa liturhiya kan Eucharistia. Cristo sa tuyang anen, nanatong sa tuyang unyan. Siyang Kordero ng Diyos, anungang kaligtasan.
si Kristo sa tuyang atin, madatang sa tuyang unyan. Siya ang Kordero ng Diyos, panugang kaligtasan. Magpamibig ka mo mga tugang sako asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang mahakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namingibig kami. Pakidu ngawi an iyong sakrifisyo tanganing sa paghiras sa misteryong ini tubodon mi an mga linalaoman asin makamtan mi an mga hinahalat. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indong Asin sa imong espiritu, iitaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal namang Diyos makamhanday nga sagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa puponan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sayang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kay ba mga angheles asin arkangheles, tronos, dominasyones, gabos sa langit nung hukbo, nag-aawit kami kang himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit na sindagan, panukan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitaasan, panananan inalipin sa ngalan kang kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikan ang gad banal, burabod, gabos kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring ng buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini sa kuyang hawak idudolot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi pagkuanyaman nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo tinao. Sa iyang mga disipulos, ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Ta ini kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipang papabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakalan mo, kagurangan, ipinapamanekas niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, salkod na ikaw magdato. Kaya kaming nagdurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahang nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa Francisco, sa mong Obispo Rex Andrew asin gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibig kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen, ina kan Dios, San Jose sa iyang esposo, kan mga banal apostoles, asin gabos na santos kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhang, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natutduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, minsiling sa langit. Bansa mong kakanon sa aluandang, itao mo sa agawa kaming sagabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap. Maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maogmang paglaong, asin pagdatong kan sa mo para ligtas na si Jesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, sa kong katoninongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilinga sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo siyang mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katoninongan kan kagurangnan, danay, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo ning katoninongan. Peace be with you. Katoninongan. Pagsalahan. Para sa Indo. Kahera
an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumaya. Kristo sa mong kagurangan, erok ka sa mong puso, maghade ka sa mong buhay,
Mamibig kita. Kagurangnan, an binabago kaining langit nun atang, atamana kang Diyos nung pagsurog. Tanganing an mga nagpapakinabang kan sa imong misteryo, paugmahon mo sa tunay na katuninongan. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exulis Filipe, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia et advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, Od digni officiamur promissionibus Christi, oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessionem ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Sinsa sa imong Espiritu. bendisyonan, manlugod kabos kang Dios makamhan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw na kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Asin Merry Christmas naman po sa Indo. Ipareka sa ginawa, ang liwanag sa kadiliman, irukya sa katauhan, nadakot na sa unya, paragunang kabutihan, pagpuso ng mga dalan, inikan sa tulang puso, ako ng kagurangan. Ipareka sa